Okay, this is a presentation from one of my student, Regana, on the occasion of Teachers' Day. Thank you so much, Regana, for the presentations. Okay, let's open and see what it is. Okay, a beautiful cup. So beautiful. Wow. Okay, wow, you are the best teachers ever. Thank you, thank you. Thank you so much. Hi, hiche hi Ruth Neo Kengkok metna kona order u ahin, Meesho a pat na. Itobang ham ti chu na veu tin. Nun alhep pat ta ahin. A price mong 1000 val ahin. Discount offer la 366 a kala u ahi. Wow, fashion collection. Hiche hi. Hoi mama jeng e, hoi jeng poi. Hiche atolang chu hiche hin. Hiche hi. Okay, nasen khatvei hung kiten lang. Khatvei hung kiti tro. Okay, hiche hi. Hiche hi Meesho a ki order tunia chu hung lhung ahi. Hoi lheh jeng e. Quality jong hoi lheh lheh kilom e. Hello. Hiche hi bedsheet toh pillow cover kigom ahin, hiche hi kapu Mang, Sepai Colonel ahin, aman atunu Ruth Neo ngailutna jal a hiche bedsheet plus cover ahin pe in, ahoi mama jeng in khatvei vetsahna hin nei ving kate. Hiche chu pillow lou ham na, pillow cover. Hiche pillow cover ahin, ijat ham pillow cover chu. Wow. Ahoi dan chu ve vo, ajim poi. Ahoi lheh jeng e, ajim e. Thank you, Pupu and Pipi. God bless you. Pi Sini. Okay. Ruth Neo jong kipah mama jeng e, api le apun hitobang thil hoitah ahin pe in, tai a bedsheet vet ding tai. Ruth Neo bedsheet neilou a um chu tahi, nomtah a api le apun bedsheet thah sat hoitah ahin pe lhon in. Oh, tahi bedsheet ana veu te. Hiche bedsheet ahin. Alet kai ne na. Wow, len mong mong e. Naosen, nang pang in nanu toh ni khat, ni lhem hon taro chu, iti mong mong ga ve ta. Naosen len na. Wow. Ale dan nan chu ahoi behseh jeng e, ajim e. So beautiful.